Na 1997, Aruba tabata e prome nacion den Caribe Hulandes cu a bin cu iniciativa pa cuminsa cu un ley pa screening pa ministers. Y aña pasa, riba october 5, 2020, a trata e ley aki un biaha mas, esaki no a logra di wordo aproba. Esaki ta algo hopi lamentabel, pasobra e ta asina importante pa nos por tin un ley asina aki den lugar. Mientras tanto cu nos a trata di aproba e ley aki, na Corsou na aña 2012 nan a aproba un ley asina aki y tambe na Sint Maarten na 2014 esaki a pasa. Despues cu Raad van Advies a duna su conseho riba e ley aki den ultimo proposicion, esaki nan a keda adopta den e ley aki, cual ta haci e miho version di e ley aki cu a yega di existi. Aruba mester di e ley aki y nos mester cuminsa tuma pasonan firme pa pone den lugar leynan cu ta bay trece mas transparencia y tambe seriedad den gobernacion. Nos di fraccion MEP ta decidido di vota pa un ley cu lo cuminsa bira un standaard y e cuminsamento di un nivel di transparencia cu pueblo kier wak den diferente area di gobernacion, negociacion y liderazgo. Pasobra e trabou no ta caba akinan, sino cu e ta apenas cuminsando, den locual tin deber cu integridad, pasobra nos ta stima nos pais. Pronto e OV di e ley di screening lo tuma lugar y pueblo lo por huzga pa su mes kendenan ta vota pro y kendenan lo encontra lo ta en contra di integridad.